สวัสดีครับสวัสดีครับคุณดากอนสวัสดีครับสวัสดีครับเซียสวัสดีครับเราไปโลกเวทมนต์กันดีกว่าวันนี้สวัสดีครับคุณม่อนสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม็กซ์สวัสดีจ้าผมเล่นใหม่แล้วกันนะคือผมจะให้ดูวันนี้คือผมจะบอกไว้ก่อนว่าผมโอ้ยมันต้องเซฟอันนี้โอเคมันไม่โหลดให้ผมเอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับคือผมจะเล่น Hogwarts Legacy โดยที่แบบว่าผมจะไม่ได้แปลเนื้อเรื่องนะผมไม่ใช่สายแปลเนื้อเรื่องผมแปลไม่เก่งแล้วแต่ว่าผมจะไม่สคริปต์แล้วก็ผมจะเล่นแบบเกรียนๆดีกว่าผมไปลงมอดอันนึงเอาไว้มันเปลี่ยนจากคาถาเวทมนต์กลายเป็นปืนผมเอาก๊อกไปไล่ยิงพวกศาสตร์มืดให้เฮี้ยนเลยดีกว่าไม่พวกยิงพวกเนี้ยเรียกว่าอะไรวะนักเรียนฮอกวอตส์สคูลชูตติ้งเวทมนต์ขนาด 7.6 หรือ 5. น่าจะ.45 ACP ครับผมดูทรงแล้วเวทมนต์ขนาด.45 ACP ฮะบรรจุทั้งหมด20นัดครับผมรอสักครู่นะครับผมว่าจะต้องปรับภาพลงมาคอมผมไม่น่าไหวโหลดช้านิดนึงนะจ๊ะนี่ผมจะให้ดูนี่ดูปืนเห็นปะเห็นปืนปะนี่เห็นปืนปะนี่ไงก๊อกนี่คือผมจะเล่นแบบว่าผมจะไม่สคริปคัตซีนนะแต่ว่าผมจะไม่เอาเนื้อเรื่องนึกออกปะไม่ได้แปลเนื้อเรื่องเอาอย่างนี้ปะนี่เห็นปะจุดก๊อก19เดี๋ยวผมจะเอาก๊อก19ไล่ยิงมาผมจะเริ่มใหม่ตั้งแต่แรกเลยเวทมนต์หรือจะโซลูกปืน ภาพสตรีมมันชัดไหมผมดูแป๊บนึงได้อยู่แหละมั้งน่าจะได้แค่นี้แหละเพราะว่าคอมผมได้แค่นี้แหละมาเริ่มใหม่แรกกันดีกว่ายิงแบบสะบัดจริงโคตรเท่อะอันนี้ผมไปเล่นมาไว้นิดหน่อยครับผมจะไม่สคริปคัตซีนนะแต่ว่าผมจะไม่แปลเนื้อเรื่องให้เพราะว่าผมไม่ได้เก่งด้านการภาษาเท่าไหร่เราเป็นคนดำด้วยว่ะบุกสกูชูตติ้งเป็นคนดำบัสคัทนี่เลยเท่ๆสวัสดีครับว่างดูพอดีเลยมาดูกันผมจะว่าไงเล่นปั่นประสาทดีกว่าคนอื่นเขาเน้นเนื้อเรื่องเน้นอะไรใช่ป่ะผมเล่นปั่นประสาทดีกว่ามันดี A few cobwebs and I'm eager to get. That was quite something. I am indeed a student. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. เนมชื่ออะไรจามาดาฮูดไงมาจามาดาฮูดIt appears we are almost ready to depart. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. Eleazar! George,
Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatergoers in the West เอา End. ซับนรกวะ It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. ไอ้ลุงนี่มันต้องเห็นอะไรสักอย่างเลยหวาดระแวงวอร์เนอร์บาร์เนอร์ภูมิใจเสนอแฮร์รี่ห้องตายให้เสียงภาษาไทยโดยครูเองเนี่ยไม่ได้ให้เสียงเรียนGlad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your travelling companion? A new student. student New? Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever อา heard ยุ of 15 anyone เข้าโรง being เรียน admitted to นี่เรียนกศ Hogwarts น so ไม่นี่ late. ฮอกวอตส์กศน Nor have I. Of course, as the other 5th years will have been honing their magical skills for 4 years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? กอบินเลยเนี่ย I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? เก How? มดังไปนิดได้เลย She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her สาว owl, โดนฆ่าใช่ไหมหรือยังไงวะ but with no correspondence. I can only assume, That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. อะไรภาษางูอ่ะเว้ย Merlin's beard. How did you... Wait! We do need to know. อุ้ยเอาเฮียมันโดนแดกไปแล้ว เอา Hang on! สัตว์อร่อยเลย อร่อยเฉยเนี่ยเอาอะไรตาย เฮียมันโดนแดกสวัสดีครับคุณเล่นไอ้เชี่ย พี่หนี ว่าไง The key! อะไรนะ I
อะไรอยู่พี่ พี่หรอพี่ต้องไปมองก่อน Give me your hand! เสียงเบาใช่ป่ะได้เดี๋ยวปรับเสียงเกมให้เสียงเกมน่าจะดังไปสวัสดีครับคุณจ๊อบสวัสดีครับอะไรนะเอฟ เปล่าพี่เปล่าแกต่อง อ๋อโอเค You're hurt. Perhaps a bit. เจ็บนิด Take หน่อย this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. แดกเข้าไปวิกเกนวอร์ดโพชั่นเดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวผม What จะต้องเบา happened? เสียงเกม Oh, George. เอาแบบนี้แล้วกันเบา I can't believe he... โอเคแล้วปะเสียงเกมน่าจะดีขึ้น What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Professor? Sir, เสียง NPC Where are F1 we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. portkey. An item enchanted to bring Port whoever key. touches it to a specific place. โอเคปะครับเสียงโอเคขึ้นไหม I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this port key. Or why. ปืนน่าจะยังไม่ได้มั้งครับปืนต้องผมอยากให้แบบมันมาถึงแล้วมันไอ้นี้ปืนได้เลยอะแบบเมจิกหวานกลายเป็นปืนอะมันต้องไปเข้าฮอกมีดไปร้านขายกระทาขายเมจิกหวานเจอนำทางไปในเทพเวทมนต์ไล่คาถาเอาไว้พาไปที่นั่นอ๋อ How far did that portkey take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, Cha. those ruins. Do you The think... port key was meant to lead us there. I do. This has not been the day either of us expected. ที่ But ภาพสวยนะ Miriam นี่ขนาด sent ปรับ that port ปรับ key มี to เดียมหรือ George โล for ทุก a อย่าง reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure ส you're วัสดี all คนดู right ทั้ง13 คนนะ and ครับ wouldn't mind กดไลค์กำลัง indulging ใจกัน me, หน่อย I'd เรา like ไป to หา have a เลื้อน look ใน around. ฮอกวอตส์ดีกว่า Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Mind your step. Where do you suppose your wife got เนี่ยมันยังเป็นคาถาอยู่ the เห็น portkey, ป่ะมัน sir? ยังเป็นเมจิกสติ๊ก A good อยู่ question. ไม่เมจิกหวาน Miriam spent ต้อง years รอไป searching เข้า for ฮอกมีดแล้ว evidence ไป of a ซื้อ long ไอ้ forgotten form of ancient magic. เขาเรียกว่าอะไรวะเมจิกวานอันใหม่มันจะกลายเป็นปืนก๊อกต้องเล่นเนื้อเรื่องนี้ไปก่อน Ancient magic. Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with ส that วัสดีครับ search. มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยว่า There's the path down below. This way. สวัสดีจ้า But sir, why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. What really matters is the one who wields it. อะไรอะ Is that ice? It's Madam not cold Kathleen, enough here. ดูดได้ไหม It น้ำแข็งอะ appears to be a sort of เฮ้ย enchantment. โทษ Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. Cut on the center เค้ก Excellent. ทำไมล่ะอ๋อโอเคมาสอนเล่นทิวทอเรียลขออนุญาตเลยเค้กนี่ไง That was a bit rougher than I'd expected. Your one work's improving with every cast. Thank you, sir. อยากได้ก๊อกแล้วเอาก๊อกมาให้ใช้หน่อยเร็วไม่อยากใช้เมจิกหวานแล้วไอ้นก Ah, up there. อะไรวะยิงนกก็ไม่ได้
We're close now. It's just ahead. เฮ้ยสะพานแตกยังไงดิเปโล Steady yourself. ระวังตัวให้ดีเบิ่มคือลือที่นี่อาจารย์แดงไม่ใช่ศาสตราจารย์สมาชิกชมรมคนชอบอะเหมือนปะเบิ่มคือลือกาจะไปบ้านไหนครับ บ้านอัลคาบันครับ มีความกล้าฉันเห็นสัมผัสได้อัลคาบันอย่างนี้ปะแสงเงามันสวยเหมือนกันนะ Why would someone have built this here? I suspect they value their privacy. เอางั้นเลยนะ He led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Professor, it's a mural of some kind. ลายสลักอะไร Perhaps our host was a noted seer. มีคนดึงดาวคนเล่นไพ่ Professor, this statue... This may have been his home. ลายมัวซั่วหมาแล้ว That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? นี่มันอะไรกัน What's นะ this? Professor Fig! ป๋าฟิกมาเร็วป๋าฮัลโหลป๋าวิ่งหน่อยป๋าฮัลโหลป๋าฟิกป๋ามาแล้วป๋าดูดิป๋าผมเจอแล้วไม่รู้ป๋าคิดว่าไงป๋า Odd. Why would someone have conjured that enchanted stone คือ here? หินอะไร And how is there a room สักอย่าง behind it? What room? I don't see anything. ลุงไม่เห็นเลยเหรอป๋า Like the glow on the ป๋า portkey. ตัดแว่นนะป๋าไม่ใช้เนี่ยอะไรนะออฟตัดอะป๋ากำลังดูย้อนหลังเจลิลลี่อยู่เลยจ้าเฮ้ย In Merlin's name? What's in Merlin name Godric's heart. Where are we? เอ้ย I don't believe it. มันเคยนี่ป่ะธนาคารก๊อบบินในหนังอะใช่ป่ะอันนี้หลับไม่รู้เรื่องเลยเคกตื่นเคกแม่งไม่ตื่นอีกเคกดีแล้ว Hello? ป๋ามันไม่ตื่นอะป๋าโอซีด้วยเว้ย It can't กิง be. กอดกิงกอดสักสาขา Just a moment. Oh. Anything here? Welcome to Gringotts Wizarding Bank. ธนาคารกิงกอด Vault number 12, I presume. Precisely. ตู้ที่ The key? 12กุญแจเหรอ Your wife's portkey. Oh, yes, of course. กุญแจของเมียมึง This way, then. ทางนี้เลยครับคุณชาย Stay close. อยู่ใกล้ๆไปนะได้อะไรป๋าว่าไงผมว่างั้นละป๋าไป After you. ไปก่อนเลย ไปไหนก่อน ไปโกดังที่ 12 ใช่ไหม Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. เก็บมือเอาไว้ในรถด้วยนะ ไม่งั้นมือมึงขาดโลกเวทมนต์นี่เขาใส่แขนเทียมกันได้ปะ How many vaults are there in Gringotts?
Whoa. Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now are the newest. Are private entrances to the bank common at Gringotts? They are most uncommon. Only one with great wealth or power, or both, could have arranged for such a service. You'll want to take a breath. A what? That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. ครับหยุดก่อนไอ้หนุ่มจะไปไหน ขออนุญาตค้นตัวนะครับ เมื่อกี้มีเคสจกปูนเฮ้ย โทษ Vault 12. ตู้ที่ Momentous day. On your way. 12อยากเล่นในรถไฟเหาะนี้จังเลย ดูน่าเล่นจัง Professor, the armband that guard was wearing was glowing. กาดมันใส่อะไรไม่รู้มันเรือง Like แส the งได้ glow you saw on the portkey container? No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone กาด goes น่าส there งสัย มี anymore. อะไรเรืองแสงดำๆอาจจะเป็นขี้ใครก็ได้นะ ขี้ใครสะท้อนแสงอะไรเงี้ย อะไรอ่ะ ธนาคารหนึ่งมีรถไฟเหาะด้วยนั่นน่ะสิ Here we are. ถึงแล้วจ้ะ When was the last time this vault was accessed? นานเท่าไหร่แล้วที่ประตูนี้ It's ไม่ been เปิด stationed at my desk for hundreds of years. น่าจะไม่ได้เปิด In มา that 100 ปี time, no one has visited Vault 12 until today. ไม่มีใครมาจนถึงวันนี้ก็แสดงว่าเก่าแก่ประตูนี้ Vault 12. Thank you for ตู้ your ที่ help. 12มีเค้กหนึ่งที thank you thank you ไอ้กอบบินไอ้เตี้ย thank What you do มา you กเนาะ suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder The if you might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait! Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps. Levelio Revelio? ใช่วันนี้มาไวครับ วันนี้ a เล่นแฮร์รี่พอต revealing เตอร์ไม่ charm. แฮร์รี่พอตเตอร์ฮอกวอตส์เล No กาซี่ time ฮะ like the present. Let's see what we're missing, shall we? มาจะสอนเลเวลิ Ready โอใช่ไหม your wand and focus. โอเค มาเรียนรู้แล้วเลเวลิโอ Revelio. There! I saw something. แล้วมึงไม่ให้กูเดิน Move ไป a ก่อน bit ล่ะไอ้ครับ closer and try again. ครับเลเวลิโอเยรู้โคตรเท่เลย A door. นี่มันกระดองเอ้ย ไม่ That's ประ a ตู start. There's that symbol again. I don't สัญ suppose ลักษ you ณ์คน see ที่ a เห็ way นครับ to... ในกุญแจ I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the portkey container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. นำทางไปหน่อย น่าจะเป็นที่ที่เห็นเหมือนกันไอ้ที่กล่องใส่กุญแจ Lumos! This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? ดีนะมีประตู I เดียว do. ใช่ ถ้ามี2 ดอยเป็นดับเบิลดอ But to what end, I can't say.
Stay สวัส close. ดีครับคุณแท There นส will วัสดี be ครั no บ disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. ป่าว่าไงป่าฟิก I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. เอาอีกแล้วเหรอ่ะอะไรกันเนี่ย What happened? โอ้ยเจ็บมันอะ When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? เฮ้ยอัศ Yes, วย sir, หัวคิน I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. มันมีรูป What ปั้นอยู่ statue? รูปปั้นอะไรน่ะ I see some sort of statue, ฉัน but เห็นอะไร only มัน as สะ a ท้อนอยู่ที่ reflection in พื้น the แต่มัน floor. ไม่เหมือนกับที่สะท้อนอยู่ที่พื้นน่ะ Revelio. I presume Ah. this is what you saw reflected in the floor. ฉันไม่รู้นะว่าแกเห็นอะไรอยู่นี่นี่ไง The reflection's still there, but the รีเฟก statue's มันไม่เหมือน positions กัน don't แรงเงาสะ match. ท้อนมันไม่เหมือนกันมันไม่ Wait. แมทช์ When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. บางทีนายน่าจะเรียนรู้ลิวมอสนะได้เลย เปิดแฟลชไฟฉายโทรศัพท์เอ้ยเอ้ยใช่พี่เบเล่นวันนี้เห็นอยู่ Lumos. Well ไอ้เนี่ย done. ลูมอสมาแล้ว Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. ได้เวลาต่อสู้ฮีโร่ออกโรงเฮ้ย Protego. โปเตโต้มา Defendo. Levioso. Deposo. Deposo. สับง่ายกว่าปุ่มเดียวจริง Exposo. โอ้ยเฮียโดนกลางอากาศ Lumos. Stay close. ว่าไงป่าฟิกอยู่ใกล้แล้วป่าเอาป่าหายชิบหายแล้ว Professor. Professor Fig. ป่าฟิกอยู่ไหนป่า Professor, where ป่า are หาย This isn't good. เชี่ยป่าทิ้ง Where ไอ้ am สั I ตว์ supposed to go? ไม่ลำเนเน่อะวันนี้โอ้ยเนเน่ปล่อยมันฝึก What's ดัดไปก่อน happening? The wisps of magic seem to be leading me somewhere. Ah, that's where they're leading me. That glow again. อะไรอีกนะ Lumos. Revelio. I suppose I'm on my own this time. It seems I have no choice. I'm going to have มา to แล้ว fight ม my วย way อีก out แล้ of ว here. มาดิค่ายมวย Lumos. เอ้าไม่ทันไม่เสร็จเลย รีบไปไหนอะ Protego. Stupid one. Stupid one. กดคิวค้างเพื่อโปรเทโก้แล้วก็เคาน์เตอร์แอคแท็กอ๋อโอเคมาดิ Protego. Stupid one. Stupid one.
ไตล์ผมไม่ค่อยชอบกดคิวอ่ะผมชอบกดเนี่ยกดชิปหลบมากกดคอนโทรลหลบมากกว่าเห็นปะคอนโทรลหลบผมว่าผมชอบมากกว่ามันคิวกว่าเห็นปะผมถนัดแบบนี้มากกว่าว่ะดาร์กโซวัยรุ่นดาร์กโซไม่ต้องเข้าโรงเรียนแล้วผิวขนาดนี้จริงจริง Lumos ผิวจัดอะไม่ต้องเข้าแล้วฮอกวอตส์อะไปถือก๊อกแล้วเป็นผู้เสพความตายดีกว่าจริงอย่างกะที่ผมชอบภาพแม่งว่ะภาพแม่งสวยเนี่ย Protego กลับเข้าไปได้ปะวะเฮ้ยกลับเข้าไปได้ด้วยเชี่ยเท่ว่ะ Revelio อะไรอะ What is that ขวดน้ำน้ำมนต์น้ำฤทธิ์อย่างวะมีอะไร There you are. How did you... What is this place? I don't know นี่มันที่ไหนกัน but I found this แล้ว floating เจอ above นี่มันลอยอยู่นะป๋า the basin อยู่ในบ่อน้ำน่ะ That is no mere basin. นั่นไม่ใช่บ่อน้ำ That is a pensive มันคือเพนสี for viewing memories. เอาไว้มองความทรงจำน่ะ I wonder, ฉันคิดว่า อันนี้น่าจะเป็นน้ำลายคักทู follow my lead. ทำตามฉันนะจ๊ะ ไอ้นม ได้เลยป๋าหมูดำน้ำแล้วทีนี้ ใครอ่ะ เหมือนแต่งตัวเหมือนยุคกลางแบบยุคโบราณอ่ะแบบยุคอัศวินเทมผ้าอะแต่งตัวเหมือนพวกยุคอัศวินเทมผ้า All is in place. The portkey is ชาว well เพอ hidden, ร์ซิวอลล็อกแฮม perhaps too well. ลูกวูด I ชาว wonder ลู if ก the วูด path we've created May be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. เพอร์ซิวอ We ล are entrusting the one who embarks on this Kun-kun. path withชื่อ powerful secrets, with knowledge others will do anything to obtain. น้ำจันแดง And if we are correct, Charles, the witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. มันคือห้องอะไรวะ เป็นสิบเป็นอะไรกัน น่าจะเป็นญาติกันครับ That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes sir Astonishing. Can I see magic ฉันอยากรู้เวท Traces มนต์ of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were. It all looks rather different than it did a moment ago. มาแล้ว Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. เตี้ยหมาตื่น Ranrock. ไอ้เตี้ยหมาตื่น Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault.
And why are you here? แล้วทำไมมึงถึงมาที่นี่ไอ้เตี้ยมา No need for that. ไม่ต้องการที่จะสู้ Give me whatever it is you แค่เอาสิ่งที่เจ้าเจอมาแล้วเอามาให้กู bygones be bygones. เอาไบคอนแลกกับไบคอนไอ้เฮียมึงไม่ซื้อเซเว่นเอาว่าไบคอน Sir, แต่ท่าน they have the key to the เขา vault. มีกุญแจนะครับท่านแฮ่ Choose your next words wisely. ๆเลือกคำพูดมึงต่อไปให้ I ดี only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. ๆแต่เขามาอย่างถูกต้องนะครับท่าน Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have it. ไอ้เฮียเตี้ยไอ้เตี้ยหมาตื่นตายไปนั่น I have no patience for traitors. Now, where were we? แล้วจะเอายังไง I'm ต่อ not giving you anything. กูไม่ให้มึงสักบาทไอ้เฮียเตี้ย Well, perhaps your young friend here บาง will ที be more ไอ้เด็กนั่นมันอาจจะให้มึงก็ได้นะนี่สัตว์ซุ่มพลังพื้นเต่าไอ้สัตว์ไอ้เช่นนี่ใช้ฟอสมาจากสกายไอ้ไม่มาจากเดอะลอร์ดออฟเดอะริมมันนี่น้อยละลายอุ้ยไอ้เหี้ยเตี้ยทำอะไรเพื่อนกูไอ้ควายปั๊มเหี้ยแม่งไอ้เหี้ยเตี้ยแม่งใจสู้อ่ะป๋าขึ้นมาป๋าสวัสดีกอรับสวัสดีอาริสันน่าจะเดอะลอร์ดออฟเดอะลิงครับภาคนี้ต้องเอาแหวนไปคืนรอดมาแล้วป๋า Are you all right? ข้ามจักรวาลมัวซั่ว Fine, sir. I've never Kadi seen pa. so powerful a goblin. ฉันไม่เคยเห็นไอ้เหี้ยเตี้ยมันมีพลังขนาดนั้น Wholly unaffected by my magic. ไอ้เหี้ยมันไม่รู้สึกเหี้ยอะไรกับพลังกูเลย Where are we? แล้วเราอยู่ไหนครับป๋า It can't be. ไม่รู้เหมือนกันว่ะ It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. กูกลายเป็นผู้มีพลังเหรอผู้ถูกเลือกเหรออะไรแบบนี้ปะแบบกลายเป็นผู้ถูกเลือกแบบเพอร์ซิวอลเขามีพลังแบบไกด์ทางมาให้อะไรเงี้ยยินดีต้อนรับสู่ฮอกวอตส์เลกาซี่นะจ๊ะเชื่อสวยว่ะฮอกวอตส์เลกาซี่ถอยทวิตเตอร์จ้องจะเล่นขุนก็มาดิไอ้ค่ายมวยผมอยากโดนว่ะอยากโดนเฟรมทวิตโถมว่ะมันคงไม่มาอะไรกับผมหรอกจริงโหลดแมปแป๊บโหลดนานจังเดี๋ยวไปหาเรื่องเปิดให้ ฮะ เปอร์ซิวอลที่จำได้คือคนดังของ We haven't missed the sorting ceremony. รุ่นนานมาก I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to เปอ Jaws ร์ซิ during วอล the Wand of ลูกหวาน Ranrock. ก็เมื่อกี้ถ้าจะไม่ผิด For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening
between you and me. Of เรื่องที่ course, เกิด sir. ขึ้นรู้เอาไว้แค่ฉันกับ Thank เรา you. นะได้เลยป๋า Ready for the sorting ceremony? ไปเลือกบ้านกันดีกว่าไอ้หนุ่มอาจ้าเอ๋ใครวะน่ะอ๋อโอ้ Phineas, Nigellus, Black. เฟเนียสไนจิลัส Prepare yourself to meet the headmaster. เตรียมตัวเจอกับครูใหญ่ Fig, nice อ้าว of you ป๋า to ฟิก join us. สวัสดีครับ The sorting ceremony's over. แต่พิธีคัดสรรมันเลิกไปแล้วนะ Complications. แต่ว่ามันเรื่องมัน Complications? ซับซ้อนอะซับซ้อนเหรอ the goblin problem Enough. has มันมีก๊อบบินพอแล้ว Goblins. ก๊อบ I've no บิน time for rumors, Fig, and I'm Well, rapidly Bam, losing whatever patience I had left. If you're lucky, we Ah, I'm might told still be you. able to get you sorted this evening. มันจะมีพิธีคัดสรรอะไรตอนเย็นอะไรนะสักอย่าง I'll be in touch. เดี๋ยวกูติดต่อไปได้ครับไส้อะเดินหน้ามืดหน้ามนมาเลยบริเฟอร์เพิ่งโดนไปแล้วแก้ผ้าอะไร EP 2เมื่อคืนมาซิวอลเป็นชื่อกลางของดับเบิลดออาจจะคุ้นๆไม่รู้เป็นญาติกันไหม Professor Weasley อ๋อ we've one more to be sorted. เจวิสลี่มีคนที่จะมาเลือกคัดสรรบ้านอีกคนนึง You're just in time. ยินดี Have ต้อน a รับ seat. มาทันเวลาพอดีเลยนะ เชิญนั่งเลยไอ้หนมหน้ามืดหน้ามัวมาเลยนะเราน่ะมับมาให้ มึง Yes, a แก่ bit older than the กว่าพวก others, คนใน aren't นี้เลย you? นี่ว่า You come here with preferences and มึง preconceptions. เข้ามาเพื่ออะไรสักอย่าง Certain expectations. แปลไม่ทัน มึงเข้ามาเพื่อทำอะไร wait for can wait for start card I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at ฉัน Hogwarts. เข้ามาเพื่อเรียนในฮอกวอตส์นะ Hogwarts has much to offer a dedicated ฮอกวอตส์ student. รู้แล้วแหละว่ามึงมา And ส่อง what you กางเกง learn ใน in สาว class แม่ will มดมึง prepare เรีย you น for challenges มึงเตรียมตัวติดคุกหรือยัง outside หลัง classroom ไอ้หนุ่ม as well. ฉัน I สัมผัสได้สัก wonder. อย่างหนึ่งมัน I คืออะไร detect หรอ something in you. A แกบอก certain ได้ไหม sense ว่ามันคืออะไร of what is it? มันคืออะไร ผมชอบผีครับท่านเอ้ย Correction Daring ไม่รู้เรียกอันนี้ไปแล้วกัน Is it ambition? มันคือการชอบ I ผี may ครับท่าน seem single-minded, but it is important to go after what you แต่ want ฉัน from รอ life. ผีมานานถึง10 กว่าปี 15 ปีไม่เคยเจอผี Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. ชอบอะไรอย่างนั้น I ที่เป็นผี detect a ใช่ไหม growing sense of ambition, ฉันก็ชอบ an eagerness. แต่ฉันอยู่ได้แค่บนหัวบาง Perhaps ที you belong in แก Slytherin. ควรจะเข้าไปเซตเทลีนเพื่อส่องหีโอ้ยอันนี้แหละเซตเทลีนไป You belong in Slytherin. แกเข้าสู่เซตเทลีน ได้ดูหีแล้วหีเซตเทลีนโอ้ยโทษนี่เขียวมาเลยไงเซตเทลีนสายเขียว เยสสาวเซตเทลีนไปส่องเกงในดีกว่าสาวเซตเทลีน Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the No, pitch in no. last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. อ๋อคิวดิชแคนเซิลอะไรวะ Enough! It's Ole. not as though I've banned flying altogether. But don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm. Professor Weasley, would you be so kind as to show our new Weasley. student to their common พา room? ไอ้หนุ่มนี่ไปดู I shall ห้อง see to it, หน่อย sir. ได้ไหมห้องนอน ได้เลยครับ As เสีย I แบ็ค was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. ฉันเจวิส Nice ลี to ย์ meet นะ you จ๊ะ as well, Professor.
วัสดีจ้ะ As เจ๊ deputy headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. ฉัน Right คือ this way. ลองอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะรองอธิการวะ It's quite uncommon for a student to มันดู begin แปล as ก a ๆน่า fifth จะแต่ year. โรงเรียน It ตั้ง may แต่ be a bit ต of อน a อายุ challenge, but one I'm sure you're up for. I can be quite resourceful. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common room. In order to enter, one must simply speak the correct password. Aspiration. Very well. โอ้ย Aspiration. ขอบคุณโดเนทครับขอบคุณโดเนท50 บาทครับขอดูเก่งในด้วย ได้ Now, go on in ไปหา and ส่อง get เก่งในนักเรียนนี่ดีกว่า midday ahead นักเรียน of สลิธีริน tomorrow. I shall be back in the morning to ขอดู collect you เก for งนี้ your ด้วยครับ first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. ลองชั้นใหญ่ไหมใช่อธิการมันใหญ่ไหมปะเช้าวันต่อมา หลังจากที่จามาเราได้น็อกไป1 คืนนะจ๊ะเช้าวันใหม่สดใสเหมือนเดิม Looks like everyone's gone. ดูเหมือนทุกคนจะไปแล้ว มึงตื่นสายไงไอ้จามา Luke. I suppose some What, Luke? introductions are in อะไร order. วะน่ะ Must be เฮ้ยส่องเกงในได้ปะส่องเกงในไม่ได้หรอแล้วว่าจะส่องเกงในอะไอตัวเนี้ยเอาตัวนี้ได้ปะเฮ้บไม่ได้เฮียไอเด็กเป็ดมาทำเฮียอะไรกันเดี๋ยวกูตบสองสาวคนนี้น่ารักเช่นนี่บูลลี่คนอยู่ปะนี่พวกเช่นนี่หน้ายังแก่ Lumos. Already knew that. มา Can I help you? มีอะไรให้ช่วยไหม Oh, อ๋อ you're the new fifth มึงคือ year. เด็กใหม่อายุ 15 I'm นี่หว่า Sebastian Sallow. กู Welcome เซบาส to เตียน Slytherin. Welcome to Thank you. Slytherin Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. ที่นี่พูด Dreadful จา way หน้า to โดน go, ต้นตีน poor ว่ะ fellow. Glad you and Fig are all right. It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. หน้าตาหน้าคนตีนที่ผ่าน How อย่าง did นี้ you ไม่ค่อยชอบ and Fig manage to escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. What book were you reading? A spell book I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for another time. It was good meeting you. Good luck today. พูดจาไม่ค่อยเข้าหูเท่าไหร่ไว้ตัวนี้อย่าให้กูมีก๊อกแล้วไล่ยิงแม่งเฮีย I wouldn't do that if I were you. เอเมลดาเลยส Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. โอ้เรียบร้อยเล่นหมากรุกกันแล้ว Told you. ไม่เก่งเอาซะเลย You should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Figglass. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. เย็ดขับไม้กวาดเก่งซะด้วย Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd had your help. Precisely.
Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. อันนี้นักกีฬาควิดดิชแน่เลยดูทรง Are you a ขี่ไม้ keen กวาด wizard เก่ง chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Are you a keen wizard chess fan? Also, it's simply not that challenging. นี่มันคำพูดเดิมไหมนี่วะ Goodbye, Imelda. Nice meeting you. เว้ยคนนี้น่ารัก I think I heard one. Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. I'd much rather have arrived on time and without a dragon attack en route. I'm sure. How horrible. I can only imagine. Well, it's good to ถ้ามึง have พู you ด in แล้วไม่มองห Slytherin. น้ากูวะมึงจะแอคเคียอะไร Do อะ let me know if I can be of any help as you navigate แอ your คจัง first ไง days หนุ่ม here. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. มันแอคอะไรอะพูดไม่มองหน้ากูอะ Is the new Heck, 5th year hi. Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. โอเค Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, in light of your unique เลือกบ้านยังครับเลือกแล้วครับเลือก joining us as Slytherin a ครับผม fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. OWL มัน After ทำไอ้นี่ much ปะทำรายงาน discussion ปะ with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. What is it? OWL โอนเหมือนทำไปดีเหมือนรายงาน It will help ปลาย you to ปี keep อะไรอย่างงี้ track ปะ of what you are learning คิด so ว่าใช่ that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. ไปกล่องอะไรอะ I certainly Dynamo. would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. ว่ามาเจ๊ The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Do keep up. Why don't you Revelio. cast Revelio on that statue and see what details... ไกด์เพจอะไรเอ่ย Clever, isn't it?
Keep your eyes open for more opportunities like that. Inside ผมอาจจะไม่ค่อยได้ and แปล outside เนื้อ the เรื่อง castle. นะครับ ผมจะเล่นเอาเกียนมากกว่า ตอนนี้ผมรอเล่นจนได้ไปฮอกมีดแล้วไปซื้อไม่ให้ซื้อเหี้ยเท่ว่ะเฮ้ยเท่ว่ะแฮกกี้อะไรเลือดสีโคนแฮกกี้อะไรอะโทษ Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. เปิดแมปวาร์ปได้ โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่อง เปิดแมปวาร์ปได้And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. ตรงนี้คือจุดศูนย์กลางถูกไหม Revelio. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes Million today. Charm Defense And I'd Dark like Art to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you วิ lost ชา on ป้อง the กัน way ตัว here. จากศาสตร์มืด Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his อยาก reasons ได้ for ปืนแล้วว่า keeping the เมื่อไหร่ details ปืน to จะมา himself รอ for ปืน now. เร็วๆดี Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been เป่าวิก burning. เป่าเป่าฟิก Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would เป่า seem ฟิกก็ that ไม่ธรรม it ดา chose รวย us. เกินบางทีป๋า Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. ตอนมือขึ้นไฟเอ็มอีกไหมครับ ไฟเอ็มไม่แน่ใจครับ อาจจะตีดอทครับผม It's good to see you, Professor.
And สวัสดี you. ครับ Professor I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? ก็เห็นว่าคุยกับป่าวิสลีย์คุณเจวิสลีย์ว่าแบบไปสำรวจสร้างปราหาพังอะไรสักอย่าง Yes, sir. But I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. ไปโรงเรียนไปเรียนกันเถอะ The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆยังเอาไม่ได้ไหนดูซิมีอะไรมั่ง Inventory โอ้แว่นโคตรติ๋มอ่ะไม่เอาอ่ะถุงมือหน่อยละกันหมวกมีอะไรเท่ไปไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้ยอันนี้อะไรอ่ะเว้ยเอาแล้วพัซโซ่11 บวก 2 13 บวก 8 ต้องเป็นอันไหนวะแมงมุมแล้วก็อันนี้เป็นไฮด้า9อันนี้65ป่ะ9 บวก 5 95เท่าไหร่วะ9 5 14บวกอีก3ต้องเป็นไฮด้าRevelio อยู่ไหนวะให้กันหนึ่งรูปไฮด้าก็นี่ไงเจอละไฮด้าโอเคบ่นอะไรของพวกมึง Simple ไม่ใช่อะไรดูพี่เบมาอันนี้เฮ้ยเปิดนี่กัน Revelio. กระตกนิดนึงไม่นิดแล้วแหละ
that all you've got? Levioso! Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. กระตุกจังวะ Levioso. ใช่คาถาเดียวกับนี้ป่ะวิงการ์เดียมเลวิโอซา Now, let's try something a little larger. Let us begin with a basic cast. See how the dummy deflected your cast? This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, 500 ซับแล้วเหรอ as Master Pruitt so artfully helped me demonstrate earlier. ใช่เหรอ500ซับแล้วเหรอวิ500ซับแล้ว Levioso. Good. Now, well done. Well done. Levioso. Very good. But the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelists, take your marks. ขอบคุณครับขอบคุณครับ500ซับแล้ว Now, I want a fair duel using only Levioso, มา basic cast, ดวลครั้งแรก and Protego. ยอมเป็น501ก็ได้เว้ยขอบคุณครับมาเรามาดวลกันดีกว่ายังไงมึงอะยังไงยังไงเซบาสเตียนสามสดสามศพสามศพ If only all of my students were this again. เลวิโอโซที่อะไรมึงปั่นไส้มึงหลายทีแล้วนะ Use the basic cast when your opponent's guard is down. เอาไม่หยุดขอบคุณครับยินดีด้วยขอบคุณครับ Not ขอบคุณครับ bad for a beginner. ไม่เลวสำหรับมือ You มาส give มัค as รเล่น good as you get. คุยแล้วเซบาสเตียนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเลือดสีโคนในสัตว์ I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. มาทำเป็นดูถูก Thank you, ไม่ Professor. เลวสำหรับมือใหม่ Glad to have the opportunity. มึงมือเก่ามึงยังแพ้กูเอง If กระ what จอก I've seen ไอ้เหี้ย today is ไม่ได้ any เก่ง indication, ที่โง่ we can expect great เว้ย things โท from ษ you. โทษ I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. All right, that's enough spectacle for one day. Class is Levioso. dismissed. Revelio. ลงนะเปลี่ยนเอานี่ชิบหายแล้ว
Levioso. Nice work. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, perhaps this wasn't your first duel. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. เฮียมีไฟขับเลยฮอกวอตส์ไฟขับ Pleasure เอาเรื่อง chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. ไอ้เฮียนี่พูดจาหน้าโดนส้นตีนนะไอ้เฮียเนี่ยเฮียเซบาสเตียนเนี่ยข้างบนเลยวะไปเรียนวิชาอะไรต่อวะเมื่อกี้ป้องกันตัวจากศาสตร์มืดเปล่าวะโอ้ยเฮ้ยผีเฮ้ยไอ้เหี้ยผีโดนเมียไล่ตีไอ้สัตว์อันนี้ห้องเรียนเหรอวะคุ้นๆไปเรียนก่อน Professor Levioso. on a bit. We sometimes have to remind him to finish the lesson. Some of us don't necessarily want him to get back to the lesson. Samantha. Imagine all the walking we'd have to do if we didn't have owls to deliver our post. หน้าโคตรจีนเลย หน้าเหมือนรุดมาจากใช้หน้าเท้าไอ้ตัวเนี้ย My mother sent me a howler after I got อันนี้ใครเซมิไอ้เมื่อกี้ชื่ออะไรวะ without a doubt. ไอ้ผู้สาวสองสาวฮอกวอตส์กันครับ Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. นี่ไอ้เนตตี้ไบโอนิกครับวันนี้ ซื้อเกาะเปล่าขายเกาะอยู่นะ Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Wait. Do you even remember สาวบ้านฮัฟเฟิลพับน่ารัก summoning เมื่อกี้ charm?
เสื้อเหลืองครับเพื่อนพับ Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. ผู้สาวบ้านครับเพื่อนพับน่ารักเมื่อกี้อะไรอะอาคิโอคอนฟันโดนะโมนะเมินเหนียวหนึบแค่วะไม่ใช่ Akio. That is not bad. มันไม่เลวเลยนะ You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. แล้วเกมในตำนานไอเกมลูกแก้วในตำนาน สักครู่นะครับขออนุญาตโหลดแมปแป๊บหนึ่ง I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? charm. So why don't we have our newest students start us off? Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Accio. Think of this like excellent เฮ้ย control อย่า there. ล่วงเรียบร้อยสัตว์ Happens to the best of us. That's it. เฮ้ยสวยเอาแล้ว Very good. เฮ้ยอย่าล่วง Stay focused. โฟกัสอยู่ลุง Very good. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. เดี๋ยวดิพี่สาว Here we go. เฮ้ยพี่สาวหลบสิครับโอ้ยเดินติดกูอีก Accio. Splendid. Watch this. กูต้องเอามึงล่วงให้ได้อะกูรู้แค่นี้แหละหาเหลี่ยมกัน That is how it's done. ไม่ต้องแอคครับนะไม่ได้เท่นะไอ้หนุ่มล่วงโอ้ยแม่งไม่ล่วง Well done. Be sharp. ต้องล่วงลุงเนี่ยกูบอกเลย Accio.
ล่วงเอาดิเอาดิ Well played. กระจอกมากนะครับพี่เชียสู้กูไม่ได้แม้แต่นิดเดียว Let us make this a bit more interesting. เรามาทำมันให้น่าสนใจอีกสักนิดดีกว่าไหมเชฟมีแท่นนี้ด้วย I think we are well past interesting at this point. ไม่ต้องพูดเยอะนะครับน้องไม่ต้องพูดเยอะนะสักทีอ่ะไม่ได้เก่งนะครับไอ้เชี่ย This round settles it all. Let us see this. หาเหลี่ยมมันลากมันตกโป๊ะได้อยู่ต้องแรงหน่อยต้องแรงหน่อยเอาด้มึงไม่ได้กูว่าไม่ได้มา Here we go. That is เหลี่ย how ม it's นี้ได้ done. อยู่เหลี่ยมนี้ได้อยู่อย่าเลยคุยเฮี้ยแม่งได้คะแนน Excellent โอ้ย control there. Excellent Control เฮี้ยอะไรกูพลาดครับน้องพลาดว่ะแม่งได้คะแนนว่ะพลาดว่ะลูกนี้เราต้องทำให้มันล่วงแล้วเราก็ลงที่50ไม่งั้นเราแพ้ล่วงไปYou are not making เอา this easy for me, are you? เอาจามาชนะเฉยอะไรอ่ะมันถึงแล้วมันล่วงพอดีเฟี้ยว Very good, both of you. นึกว่าจะแพ้ซะแล้วได้อยู่ถือว่าใช้ได้เกมบั๊กClass is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I เคี้ remember ยวอร่อย how น่า I ดู felt นิด when นึง I ครับ first นิดนึง arrived. ขออนุญาตเลยเคี้ยว I เคี้ยวห transferred นม here นม from เค Ouagadougou just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. ย้ายมาจากอูกันดา Well, it's been nice talking and competing with you. And with you. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. ได้เลยเจอกันไอ้หนู Of course, you A can word, use if you Accio would. humans. You If wanted you're to so speak with me, inclined. Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. โอเครู้เรื่องครับป๋าละ Hello there. You're the new student, aren't you? ใช่แล้วว่าไง Hello, you wanted to speak to me. Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the สาว student เลเวนคอ everyone's ว่ะ been สาวเลเวน whispering คอมาทัก about. ว่ะ Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan.
ถ้าแน่น้องทักมาน้องมีใจอะดิถ้าน้องมีใจให้ยกทางซ้ายหนึ่งทีครับ Oh, nice to see you, my young friend. Where were you? In the Goblin Rebellion of 1752. And by the end of it, the Minister for Magic was Albert Boot. No, it wasn't. Oh, what fun! I won't say my goodbyes. I shall cheer for the boy who says you're telling lies. I'm not telling lies, Revelio. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was about... Oh, fight! It's a bold attack. Was the Minister a boot or the Minister a flack? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. ไอ้หัวร้านชนกันเที่ยอะไรเนี่ย And he says it's a flack. Peeves, enough. You'll get us all detention. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't Boot and it wasn't Flack, but you're all in trouble with Professor Black. ชิ้นนี้โคตรปวดเลย อันนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นอันนี้แล้วก็ อันนี้ดูพี่เบมานะ ดูไลฟ์เขาวันนั้น จะเป็นไอตัวนี้ โอเครู้เรื่อง Protego. Revelio. ไอตัวนี้นะสวยจัง Revelio. Accio. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. ต้องไปไหนต่อวะ ดูเควสแป๊บ ไม่วาร์ปแล้วกันเดินเอาบรรยากาศ Levioso. ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอ Accio. ไปหาโปรเฟสเซอร์วิสลีย์เจวิสลีย์ Revelio. โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยแมว เป็นผีที่ชอบแกล้งคนมากในแฮร์รี่พอตเตอร์ที่มีบทอยู่ อ๋อ แมวโอ้ย Levioso. นี่แกล้งแมว Accio. มานี่เลย ฮ่าฮ่ามาละ Revelio. What are you up to now? ใครพูดอะไรอ่ะอันนี้ไปไหน อ๋อ ฮอลเวย์ไม่มีอะไร ได้ฟิลไกด์มา1 อันนะจ๊ะ เพฟเป็นผีที่ชอบกวนท้นตีนเอาง่ายๆใช่ไหมนึกออกเลย เหมือนไอ้หลีไอ้นี่ไงมาป่วนอีกแล้ว เนี่ยเจอแม่งอีกแล้วเกียนนะมึงอ่ะเกียนนะไอ้เหี้ยเกียนนักไอ้เหี้ยเกียนหน่อยสัตว์ขับเหี้ยอะไรเกียนไหวเหี้ยนี่แม่งเกียนจัดเลย Levioso. โอ้ยเหี้ยรายละเอียดด้วยอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมมันเป็นเงี้ย Awful when they ask you a question, though, isn't it? Faces. I'll just die. เฮ้ยเป็นไรอ่ะเฮ้ยมันทำมันอะไรเนี่ยมันบั๊กวะเนี่ยหรือยังไงอ่ะ Levioso. Accio. คืออะไรวะแล้วทำไมไฟมันบินอยู่รอบๆตัว What เรื่องสุดในรุ่นแค่เนี้ยRevelio. อยู่ไหนอ่ะอุ้ยแมว Accio. อาคิโอ Levioso. เลวิโอโซ
ร้อยมานี่มานี่มานี่แมวบ้านี่แล้วก็ลูบหัวเลื้อนก่อนแล้วค่อยลูบนอนดีแล้วแกล้งต่อเฮ้ยขอบคุณโดเนทครับคืนนี้สตรีมไฟเอ็มไหมครับครับ What about the room, Professor? I was คืนนี้ thinking ส the ตรีม same thing. FIEM ไหมครับเสีย ต้องรอดูครับรอดูผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ Oh, excuse, Deke. ขอบคุณสำหรับโดเนทนะครับพี่จักรพันธ์ขอบคุณครับสวัสดีครับเสี่ยสวัสดีครับคุณกูล็อก I trust your first เล่นฮิต classes แมนเห็น went ภูมิแล้วอยาก well. ซ่อน They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professional learning mentioned that what more work? I'm not sure I have time for extra assignments, บัตรออ Professor. โต้ขายเท่าไหร่ You บัตรอ shall อโต้ขายกัน find the 20,000ครับผม You'd be astonished to know just how much you don't know. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and อ๋อ spellcrafts. บัตรออโต้ Thank you, Professor. And บัต Mr. รออโต้อ๋อ Ollivander ผมนึก will ว่าบัตรคุณ connect 2 you บัตรออ with โต้ the ประมาณ perfect5,000 ครับ wand. โทษอ่าน You've ผิด managed your classes well with a borrowed wand, บัตร but ออโต้ you'll find the 5,000 ครับ magic บัต you รคุณ cast with your 20,000 own wand to be far superior. ขี้เกียจคุยละไปลุย I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. ไม่ค่อยชอบหน้าเซบาสเตียนอะแต่เซบาสเตียนมันดูกวนต้นตีนดี I'd นะ like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. Sallow is a capable young wizard. ก็จอยไม่ถึง And ใช่ไหม he ครับผม knows ตาม the เรื่องให้เป็น area. อาทิตย์แล้ว He'll ครับ keep แบบ you เรื่องมัน well เครียดมาก clear เลย of any of อ๋อ Victor Rookwood's undesirables en route. ใช่การ์ดจอยังไม่ได้เลยค A รับ rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of ที่น้อง sorts, ส่งมาใช่ไหม Theophilus Harlow. ใช่ if you ยังไม่ can. ได้เลยครับ Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. ผม No ไม่แน่ time ใจ to ว่า waste. แต่บริษัทขน The ส่ง sooner ที่ you ส่งมาผม complete มัน your ว่ามัน work, ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ the อ่ะ sooner you can TNT อ่ะ enjoy a butterbeer at the Three ผมได้ยิน Bears. ชื่อเสียงมันมาเยอะดิ Speak to person on the first assignment อ๋อมีเขียนว่า Ah, there you are. มีพวกเลขพัสดุไหมอ่ะถ้ามีเลขพัสดุ You have น่า a จะ new ตาม spell ง่าย to ขึ้น teach นะครับ me, ผมอยาก Professor. รู้เลขพัสดุ Indeed, เหมื I อนกัน do, นะ and an exceedingly useful one at that. Okay, The okay, mending okay. charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object จริง good as new in the blink จ of an ริงๆผม eye. ว่าไอ้ It seems as if ถ้ามี that เล might ขอ่ะ come in น่าจะ handy. ตามง่าย More frequently เพราะว่าบาง than ที one บาง would ทีแบบว่า imagine. มันอาจ As จะมาอยู่ Professor ของ Weasley มันมาอยู่ตรง mentioned, สา I ขา am ย่อย not แล้ว the แต่ว่าคน only มัน one มา who ส่ง will มัน be ไม่ส่ง teaching อะไร you เงี้ย spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks จ to ริงๆเอา hone your magic. เอาเลขขน I ส่งมาให้ have ผมก็ได้นะ arranged ผม some จะได้ไป for ช่วยตามด้วย today. อีกแรงหนึงอะครับ See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away, Professor. Revelio.
Professor, why must I complete these tasks? They are meant to give you first-hand experience as you proceed to master new bits of magic. Good luck, and I shall see you soon. ใช่เกมนั้นแหละที่พี่เอกโดนด่าปกติฮะ This is the right. Got it. เฟรมทวิตหัวคุย The อะ page must be around here somewhere. Brilliant. นะครับตอนนี้ดันมิวไม่ว่างเลยดีผมติดต่อดันมิวไม่ได้เลยจะทำ I trust the preliminary tasks weren't too much. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. ใช่ Let us give the คือ old ถ้ามันมีเลขอะ mending มันน่าจะ charm ง่าย a ขึ้น try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. เดี๋ยวคุณแบ็คแคทเอางี้ดีกว่าเห็นใน description ผมไหมอะ description ผมมันจะมีเขียนว่า Face IC อะเห็นปะเดี๋ยวแอดผมมาก็ได้ครับเวลามีอะไรจะได้ติดต่อผมได้ทางตรงเลยเพราะว่าใน YouTube มันส่งข้อความกันไม่ได้นะ That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Accio. มันให้พังของเดี๋ยวยังไงผมช่วยนะครับถ้าได้ครับแอดเฟซผมมาก็ได้ครับเฟซ IC นะฮะเพราะว่าผมก็ได้ยินแล้วผมแบบจะว่าไงอะไอขนส่งของไอ TNT ที่ส่งมาผมได้ยินชื่อเสียมาผมก็เลยแบบผมก็เป็นห่วงเหมือนกันแหละจริงๆอะแบบเพราะว่ามันหลายๆอย่างที่ผมได้ยินมามันแปลกๆอะของไอ TNT นะ Accio. Revelio. เปิดเป็นแล้วอะไรอะ This cannot possibly be as difficult as it seems. ไม่สวยไม่ช่วยครับไม่สวยโอ้ยมีกล่องกล่องอะไรอ่ะอุ้ยเสื้ออะไรอ่ะเมื่อกี้ใช่เงินส่วนตัวนั้นใช่ผมก็เป็นห่วงน้องแหละน้องเขาเต็มใจจะให้ใช่ปะล่ะแล้วถ้าเจอแม่งขนส่งเฮียนี่ก็คือจบเหมือนกันอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะชุดอะไรอ่ะชุดเลดอ่ะแป๊บนึงนะชุดอะไรอ่ะว่าแต่สแตทมันเท่อะสแตทมันดีอะบวก3โนอัปเกรดสแตทดีแต่มันไม่สวยอะไม่ใส่เอ้าAccio. Levioso. อยากพังเฮ้ยเอ้าไอ้หนูมานั่งแล้วตรงนี้เนี่ยไอ้หนูฮัลโหลไอ้หนูมึงนั่งอะไร มึงนั่งอะไรลูกฮัลโหล What was that for? ไม่มึงอะนั่งอะไรบอสแดดฟอร์มึงอะนั่งอะไรไอ้หนูนั่งดีๆไอ้เหี้ยรู้ว่าเวทมนต์แต่มึงไม่ต้องมาเวทมนต์บนเก้าอี้ก็ได้ไอ้เหี้ยนั่งดีๆ Protego. Revelio. Revelio.
ไม้กวาดเหรอ Well, fancy meeting you here. ว่าไงมึงอะไอ้เบสเตียนไอ้เลือดสีโคน Hello, Sebastian. Magic Invisible Chair My new กดอีหมดผิดองศา I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place, self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? มาเถอะเพื่อนมึงเป็นเลือดสีโคนแต่กูไม่เป็นไรกูถือว่ากูมึงคือเพื่อนกูแล้วนะไอเซบาสเตียนถึงมึงจะขี้แอคอะมึงสอนกูแอคมั่งเดี๋ยวสอนแบบแอคแบบวัยรุ่นไฟเอ็มอะสวัสดีครับฟูอยู่บ้านไหนครับฟูMagic Invisible Chair เฮ้ยอยากขี่ไม้กวาดแล้วเนี่ย I was glad Revelio. Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. ตอตติสวัสดีครับสวยๆฟู Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with เดี๋ยวเห็น anything. ตอนยิงคนแล้วครับ given my ได้ครับ attention. เดี๋ยวนี่เลยครับใกล้ได้ปืนแล้วครับใกล้ได้ปืนแล้วเดี๋ยวไปฮอกมิดเนี่ย Just enough to keep me well-rounded. Revelio. พอไปฮอกมิดปุ๊บเราจะได้นี่เลย Speaking เรา of จะไป attention, ซื้อก๊อก this ใน trip ร้าน to กระทา Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. Professor Weasley came to retrieve me, and I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. เฮ้ยขอนอกทาง So how did you manage to get on the librarian's bad ไม่มีอะไร side? ให้เก็บใช่ไหม Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion. Revelio. เฮ้ยเจอของเอาของมาให้หมดรูทอย่าลืมประแจไว้ขันก๊อกนะครับได้เลยครับ Revelio. ข้างทางนี่ของเยอะผมเล่นมาเอ้ยอะไรอ่ะ Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. What's going on? โอ้ย See for yourself. Quite Ôi, a nốt. sight, isn't it? You กิฟฟิน certainly ป่ะเขาเรียก don't กิฟ see ฟิน that ป่ะ every day. เชี่ยแล้วดูฉากเชี่ยนี่ผมกระดาษปรับมีเดียมมาเนี่ยไม่ได้ปรับไฮปรับอัลต้าเนี่ยเชี่ยโคตรสวย Revelio. เอ้ยมีของให้เก็บLevioso. Accio. คืออะไรอ่ะเอามาให้หมดไม่รู้ของอะไรเจอข้างทางโอ้ยไม่เบสเตียนรอก่อนเลยเบสเตียนมาแล้วเพื่อนสนนิดเดียวไม่ได้เลยเหรอไอ้บัสเตียนมึงนี่แม่ง To the แป๊ left บนึ is ง the แวะเปิด Forbidden ไฟก่อน Forest. Out of bounds to all students. Forbidden Forest Hence the name. Precisely. Revelio. It's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. เก็บของฟรีเก็บ
ฮ้ยตัวอะไรอ่ะกระตุย Levioso. Accio. ตายปะน่ะอะไรวะล่าสัตว์ไม่ได้เหรอ Levioso. โอ้อะไรวะอยากกินเนื้อกระตุยผมว่าแหลกว่ะผมปรับภาพแป๊บนึงตอนแรกที่ผมปรับไว้อะมันไม่แหลกเพราะว่ามันไม่ได้สตรีมไงแต่พอสตรีมปุ๊บมันมีเดียมไม่ได้ภาพจะกากนิดนึงนะครับแต่แรกกับการไม่กระตุกน่าจะดีกว่ามั้งฮะขออนุญาตเลยโอเคดีขึ้นใช้ได้ Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. เห็ดสก I've ปร been there 5 years and barely scratched the surface. เห็ดฟรีเห็ด Boats ฟรี to see, places to discover. Oh? Any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you Accio. now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. ของฟรีของฟรีของฟรีเก็บฮอกมีดมีจกปูนไหมครับน่าสนใจครับฮอกมีดน่าจะมีจกปูนมั้งฮะเอาให้หมดเอาให้หมดของฟรีของฟรีของฟรีมาแล้วเซบาสเตียนแป๊บนึงขอเก็บของกันได้ไหมมาแล้วจ้า Revelio. ฝั่งนู้นมีอะไรให้เก็บไหมน่ะงกอะมันงกทุกบาททุกตังค์จริงโอ้ยเห็ดฟรีครับเห็ดฟรีหมานบ่นอะไรพวกมึงฮอกมี I've always thought Thestral's pulling a carriage a bit grim, though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. Revelio. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. นี่ขนาดปรับภาพโลบรรยากาศมันยังดี Revelio. ผมว่าถ้าใครเป็นแบบแฟนแบบติ่งแฮร์รี่พอตเตอร์จัดแล้วแบบมาเล่นนี่ผมว่านั่งอินอยู่นะ Mr. Moon. He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. ลุงมูนว่าไงลุงมูน Hello, Mr. Moon. Have you met our new 5th year? Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Guys. Ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A demi-guise. Revelio. I don't know what he's put in his pumpkin juice, but he's obviously had too much of it. I've never seen Mr. Moon in such a state. มิสเตอร์มูนหน้าเหมือนแบบหลุดมาจาก Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. มาแล้วจะไปเบิกก๊อกได้แล้วอยากได้ก๊อกเร็วเฮ้ยแมว Levioso. Accio. Honestly, if one could bottle the magic of this place. มี I don't เต้า know แม if ว it's the shops or the แกงเสร็จแล้ว people, ใครลูก but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like Revelio. moths to a flame. Never trust a man who looks too smart. That's what my mother always said. It was heavier than I would have liked. Sturdy. That's what you wanted. เฮ้ยร้านขายหม้อเหรอปนได้ปะบ้านใครไม่รู้กูปล้นขออนุญาตเลย Revelio.
เฮ้ยเจ้าของแม่งอยู่ไปแล้วไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรทำอะไรครับพาไปไหนเนี่ยเซบาสเตียน So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes, Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Let's meet up in the town circle when you're finished. อยู่ที่ Town Circle Remember, have fun. It's Hogsmeade. ฮะรู้เรื่องโอเค number 1รู้เรื่องนี่คือ Hogsmeade แมปนี่กันเลยมา Revelio. เมื่อกี้เห็นของอยู่แป๊บนึงขออนุญาตเข้าไปปล้นนี่ไงมีของให้ปล้นลืมเลยว่าไงลุง Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda, student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then. I'm afraid I haven't yet, sir. But you will soon. ได้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอันนี้เสร็จแล้วไปแวะร้านปืนเลย At its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station. Yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? Potting table, spellcraft, small potion station. If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. Feel free to look around ใช่ไหมมึงพูดแล้วนะปุ๊พูดแล้วกูปนแม่งเลยเฮียอันนี้เปิดไม่ได้มันไม่รู้เป็นอะไรมันเป็นลูกตามันไม่ให้รู้ดีเฮียนี่ลูกกระลาใช่ไหมกูปนเสร็จแล้วลุงเจอกันเมื่อกี้เจอกล่องอยู่ข้างหลังกันหนึ่งแล้วนึง Revelio. นี่ไงว้าวกูยกเขาหมดบ้านแค่นั้นแหละมึงพูดแล้วนะลุงกูยกหมดบ้านจริงนะนี่ไงมาถึงกูหยิบก่อนเลย I'll be right with. Ah, it's you. Ollivander. Just a moment, please. มาแล้วฉากนี้มาแล้วตำนาน Hello, sir. I'm looking for a new wand. Yes, it's about time. Yes, about time. Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. มาแล้วคนดูทั้ง8คนรอดูเลยนี่กล่องปืนก๊อก Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Give this one to try. ไม่ใช่ไม่เอาอันนี้ไม่เอาอันนี้ Swish. ไม่เอาอันนี้ How odd. Once more, come on, really swish it. มัวแล้ว
Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. ไม่เอาเมจิกสตีกลุงไม่เอาเมจิกวาน Perhaps. Yes. อยากได้ปืนก๊อกลุง Rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. ไม่ใช่ปืนก๊อกลุงไม่เอาปืนก๊อกไม่เฟี้ยวไม่เอาปืนนี้อยากได้ก๊อกไม่เอาพอแล้วไม่จิกวานพอแล้วบอกว่าเอาปืนก๊อก This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes. อยากได้แบบจุด50คาลิเบอร์อะได้ปะจุด50อะ Here. Take it. มาแล้วปืนก๊อกกูมาแล้วเอาเป็นอะไรดีไม่รู้ Intriguing. มัวซั่วเลยละกันมังกรละกันเท่ดี A dragon heartstring wand is most มา powerful. What นี่ do you ก๊อกกู think? มาแล้วไงปืนก๊อกกูมาแล้วนี่แหละเมจิกวานของกูเดี๋ยวพ่อจะยิงให้เฮี้ยนเลยเดี๋ยวกันรู้สึกได้ถึงพลัง Another wand, another beginning of a bright and magical future. จุด50 ACP Now, how did that feel? โอ้ยพอดีมือเลยลุง I sensed a sort of ฉันรู้สึกได้ถึงแรงถีบของปืนแล้วก็กระสุน Your connection seemed ดินปืน particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. ใช่แล้ว Don't be surprised at your ขอ new แค่มีกระ wand's สุนพอ ability จริ to งลุง perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. นี่ถือปืนด้วยมากูไล่ยิงแล้วไปที่ไหนนะมันให้ไป Revelio. เฮ้ยมีอะไรอยู่เนี่ยอยากได้อ่ะจำได้ว่าร้านนี้มีของอะไรให้หยิบเพียบเลยขออนุญาตปล้นสะดมไหนๆก็มีปืนแล้วขออนุญาตปล้นสะดมปล้นมาแค่หมด Revelio. อ๋อปล้นไม่ได้ได้แค่นี้วาดทิฟออโต้ นาทีนี้ได้หมดใครก็ได้จริงมาเหอะมึงไล่เวทแล้วกูยิงแต่เสียดายมอสมันไม่มีเสียงปืนเห็นปะเนี่ยเป็นเมจิกวานอยู่แต่มันไม่มีเสียงปืนนะมันแบบปิ้วปิ้วปังปังเนี่ยน่าจะเฟี้ยวอยู่อะยิงแบบสะบัดด้วย แดกสมองชิบหาย Revelio. มีอะไรวะอ๋อมีกล่องนั้นไปเอากล่องของฟรีของฟรี Off on another adventure, are we? Oh, did you want to watch me practice? I don't mind. มันให้เราไปไหนนะเกียร์ดูไอเทมก่อนแป๊บนึงนะจ๊ะไว้บวก5เฮ้ยสีเขียวเข้ากับสีเทลีนเอาชอบอันนี้ชุดอะไรอะ
ชุดอะไรอ่ะอย่างวะไม่เท่ไม่เท่ไม่เอาไม่ครับไม่ซื้อครับไม่ซื้อครับเฮ้ยอันนี้สวยบวก6 defense แน่เฮ้ยไอ้เชี่ยอันนี้เท่ว่ะอันนี้เท่อันนี้เท่อันนี้ได้อันนี้ได้เท่เท่อยู่บวก6 defense ด้วยหมวกอย่างวะเลอะเทอะแมวเลอะเทอะเลอะเทอะ Revelio แล้วเมื่อกี้เห็นอะไรบินอยู่ออเรนเดอร์วันช็อปเราจะดูแมปนี่หว่าเมื่อกี้ลืมมันให้เราไปตรง Potion Craft มี Potion จึ๊บแล้วก็มีอันนี้โทษครับลูกพี่โทษครับมีของฟรีให้เก็บไหมยิงแม่งไอ้เหี้ย Revelio ส่วนองุ่นเหรอเก็บได้ไหมนี่ของฟรีนี่เฮ้ยกล่องฟรีหมานเฮ้ยมึงอีกแล้วนะ Revelio เฮ้ยนี่กล่องฟรีเยอะข้างล่างก่อนแล้วกันเห็นแก่ของฟรีเฮ้ยเอ้าแล้วกูจะขึ้นไงอะทีนี้เฮ้ยว่ายน้ำได้ด้วยว่ะเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอยู่นะว่ายน้ำได้ด้วย Welcome to J. Pippin's Potions. Revelio ว่าไงลุง Pardon me, sir. Oh, thank goodness. เหี้ยแว่นทุเรศ I วะ heard the ถอด bell ออกด้วย thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? มาสูตรฟรี e-sport What can I do for you today? Feel free to take a look at the rest of my inventory. Invisible potion Or come back another time if you're in a rush today. ขายอะไรกากๆขายไปไม่ได้ใช้กาก
อันไหนขายราคาดีแป๊บนึงนะอันนี้ไม่สวยขายทิ้งไม่สวยขายทิ้งให้หมดไม่ใส่หมวกกากไม่ใส่หมวกครับไม่ใส่หมวกไม่สวยอันนี้ก็ไม่สวยขายครับขายRevelio อันนี้อะไรอะสำรวจดิเฮ้ยรับมีดอัตโนมัติว่ะมันให้ไปตรงแมปตรงนี้อีกที่หนึ่งป่ะเมื่อกี้อะไรแบบ Accio Revelio Well, hello there. ยังไม่ซื้อมึงหรอกเอาหนึ่งเห็นของฟรีเฮ้ยโอ้แม่งรู้ดีไอ้กล่องเฮียนี่ยิงแพ้ได้วะ Accio อุ้ย Levioso Accio อุ้ยไอ้เหี้ยมันดิ Levioso Accio ดูนะไอ้ทำไมเมื่อกี้มันดีดเด้งอะไรไม่รู้อะเอ้า Levioso Accio โคตรทรมานสัตว์เลยกูนี่ Revelio หาปล้นได้ไหมนี่ตรงนี้มีอะไรให้ปล้นไหมข้างบนเหรอเฮ้ยตัวอะไรอะกระต่ายว่ามาลง Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. แว่นไม่ค่อยสวยถอดแว่นดีกว่า Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. ของฟรี Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. ขายแดกให้หมด thank you ลุงเจอกันไปละจ้าเฮียถือก๊อกวิ่งเล่นทั่วบ้านเมืองเลยมึงเถื่อนไว้ป่าวะ Revelio. Butterbeer อยากกิน Butterbeer เลยวะ Accio. Revelio.
มีอะไรให้กูลื้ออีกไหมเฮ้ยเห็นกล่องไอ้กล่องลูกกระตายแล้วรู้ดีอันนั้นก็กล่องลูกกระตาวะเฮ้ยมีกล่องหนึ่งใช้ได้แน่นอนเนี่ยปนชีฟสกินวินเทอร์แฮทเมื่อกี้เห็นกล่องไม่ใช่กล่องลูกตาโอ้ยล่วงเจ็บเฮ้ยกล่องใหญ่หมานเชี่ยของดีปั๊บนะดีกว่าปะเฮ้ยนี่ของดีกว่าเท่กว่าเฮ้ยเท่อันนี้เท่แต่ดีเฟนส์เท่ากันนะหมวกเขี้ยทุเล่อะแต่ดีเฟนส์เยอะจัดมันใส่แล้วแบบซ่อนได้ป่าวะแบบมันไม่สวยอะแต่อยากได้สเตตมันอะใส่ไปก็ได้ยอมเป็นคนแปลกก็ได้ยอมเป็นคนแปลกก็ได้เห็นสเตตมันดีบวกตั้ง9โอ้โหมาหมวกเคียอะไรก็ไม่รู้ทุเรศชิบหายไปดีกว่าทำเควสด้วยRevelio ไว้กล่องเล็กกล่องใหญ่เอาหมดร้านลูกอมน่ารักนี่แดกฟรีแม่ง Revelio มีอะไรให้หยิบฟรีไหมกล่องอะไรไม่รู้ตรงนี้อยู่ในนี้อะดิเฮ้ยกล่องลูกก็ตายแล้วเบื่อว่ะ Revelio อ้อมึงอีกแล้วให้กล่องลูกก็ตายเวรน่าอยู่ในบ้านวะใช่แหละอยู่ในบ้านทำเควสดีกว่าไร้สาระว่ะมาเซบาสเตียนแปลกๆแล้วถือกอกวิ่งแล้ว I officially have all of my supplies. Excellent. Did you get what you needed for your sister? ตัวแม่จะแคร์เพื่อ So I suppose the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. อะไรวะเอามึงเจอก๊อกกูออกก็ออกอ่ะ Draw it away from the building, away from the village. เดี๋ยวมึงเจอก๊อกกูมายิงแม่งปิ้ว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  Are we weakening him at all?
Keep at it. We'll wear them down eventually. กูเล่นดักโซมาก่อนไอสัตว์ A taste of his own medicine. Nicely done. Levioso. Levioso. Look out. กิ้งเป็นดักโซเลยกูเนี่ย That's right, you lumbering lout. He's faltering. A few more hits should do the job. Springo. Levioso. ไงโคตรผิวนี่ไงเอาปืนยิงแม่งเลยโคตรเท่ไอ้สัตว์ เจอ.50 ACP กูงงดิแล้วมากินเวทมนต์อะไรวะ Goodness, a second troll. Did you two take on a fully grown troll by yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. เฮ้ยผมชอบเกมเพย์ไฟติ้งแม่งว่ะมัน Officer ว่ะ Singer. And thank you M79 again. .45 ACP ก็เอาอยู่ครับผม Reparo. Hello there. A moment if you would. I'll go and see what he wants. อะไรวะอะไรอ่ะไปซ่อมก่อนหำ Reparo. There. Good as new. One less thing for Officer Singer to worry about. Revelio. Reparo. Accio. Revelio. เมื่อกี้เห็นของร้านนี้ปล้นได้ปล้นแม่ง Lumos. Reparo. โอ้ยแมว Lumos. ไม่ได้จะเล่นกับแมวกูจะเก็บไอ้ใบนี้ฮัลโหลไม่ได้เล่นกับมึงไงลูก Revelio. ที่เห็นกล่องอยู่ข้างหลังกล่องเอากล่องมาจะเอากล่องเอากล่องมา Lumos. ไม่ใช่ลูมัส Reparo. Revelio. กล่องไอ้กล่องลูกก็ตากูว่าแล้วเฮียเสียเวลาแม่งมีแมวเท่ากับเกมดีจริงครับจริงจริงเราต้องทำแบบนี้ปะนี่ดูนะดูนะ Levioso. Accio. แล้วก็ลากมันออกมาออกมาอะไรอ่ะ
เปิดแล้วก็ลากมันออกมาอุ้ยเอาออกมาลูกออกมาเอาประตูแม่งปิดใส่หน้าชิบหาย Mr. Hill was just singing your praises. Revelio. มีกล่องให้เก็บไหมว่ามาลุง Hello, sir. I don't believe we've met. หมวกโคตรแปลกเลยแม่ง Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardwear, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? มาเสื้อผ้าฟรี Plenty for your perusal today. Take your time. เอากับแกด้วยเว้ย เกียร์สกินสวัสดีครับคุณซอยสวัสดีครับอันนี้ปะดีเฟนส์บวก7มีของขายอันนี้ดีเฟนส์บวก6กากขายไปอันนี้บวก6อันนี้เท่ว่ะชุดสูทอันนี้กากขายไปแล้วก็ไหนๆหมวกมันก็มาแปลกแล้วปะใส่อันนี้แล้วปะชุดบวก7บวก7ซื้อเลยแล้วกันมีอะไรอีกอันนี้เท่ซื้อมาโอเคมาซื้อชุดแล้วก็ใส่ชุดซะหน่อย I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way. ขออนุญาตใส่ชุดแป๊บนึงนะฮะซื้อชุดมาใหม่เมื่อกี้เต็มเลยบวก10แต่เวล6ใส่นี้ฟึบแล้วก็ผ้าพันคออันนี้ฟึบโอเคกูไม่ใช่สลิทรีและไอ้เหี้ยสูตรกูแม่งสูตรเสื้อสูตรข้างในกูเป็นเลเวนคอแล้วเนี่ยแป๊บนึงขายของไอ้ลุงนี่กันขายให้หมดขายให้หมดขายให้เหี้ยนอะไรไม่ได้ใส่ขายไปขายให้หมดโอเคพอแล้วกูเท่แล้วนี่เป็นไอ้บ้าไอ้บอใส่ชุดเหี้ยอะไรกันชุดโคตรทุเรศเลยเหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่เน้นแฟชั่นแล้วกันเน้นสเตตแล้วกันเอาอึดเลยแล้วกัน Assuming it isn't utter bedlam in there, you might even meet Sirona, the owner. She's a good one to know. รีบเดินได้ไหมบางทีทีบูมสติ๊กโอ้ยคัดซีนแหลกโอ้ยอะไรนี่มันสมาชมไอ้เหี้ยเตี้ยหมาตื่นนี่ว่ะ You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who is this child? What are you not telling me? All you need to know is
that if you cannot get to the child, then you have no value to me. ถ้ามึงจับไอเด็กนั้นไม่ได้มึงจะไม่มีค่าสำหรับกูไอเหี้ยเตี้ยหมาตื่นนี่แม่งหลายทีแล้วไอสัตว์เดี๋ยวแม่งเจอกูมันชื่ออะไรนะแลนด์ล็อกวะ Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. มันปิดไม่ได้หรอครับพวกสเตตัสรูปสัญลักษณ์ It's a treat to see you, Lord Glock. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Serona. น่าจะไม่ได้ครับแบบว่าเอาสเตตแต่ไม่เอารูปลักษณ์อ่ะเพราะรูปลักษณ์แม่งทุเรศมากเลยผมพูดตรงๆดูเดี๋ยวหมวกแว่นสีเลยโคตรทุเรศเลยมันต้องใส่แล้วมันถึงจะได้สเตตครับมันปิดแบบว่าเอาแค่สเตตไม่ได้ There's a face I haven't seen before. ไม่มีเลยครับเจ๊ผมแค่หน้าแปลกครับ Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. จริงดิก็กูเทคดาวน์โชว์เพราะกูมีจุด50ไง Trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... How timely. มึงจะเอากับเจ๊ใช่ไหมล่ะ Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, sir. หน้าตาโคตรตัวร้ายเลยเฮีย Once the two of you leave, the ปิด caliber ได้ of เหรอ your clientele will greatly improve. เดี๋ยวผมลองไปดูปิดได้ผม I ไม่แน่ wouldn't ใจ do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. ได้ครับเดี๋ยวผมลองไปดูครับ I'm only here for this one anyway. My friend is enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. กูถือปืนด้วยอ่ะดิคนอื่นถือกระทา กูถือปืน My friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The 3 broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. มึงไม่สามารถกินบัตเตอร์เบียร์ได้ตลอดไปหรอกนะเย้เชี่ยเจ๊แม่งเท่ว่ะ Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls? Ranrock and Rookwood? What are you not telling me? I promise to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. ไหนผมลองดูดิปิดได้ปะเกียร์อ๋อนี่ไงอ๋อได้นี่ไงเฟี้ยวได้นี่ไงได้แล้วเฮ้ยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับผมไม่รู้ว่าเนี่ยมันใช้ได้โอ้ได้ขอบคุณครับในที่สุดไม่ต้องเป็นไอทุเรศสักทีขอบคุณครับโหอันนี้ผมไม่รู้เลยนะเนี่ยจริงๆอ๋อเชนแอปเปิลเลนเฮียถึงว่า ผมก็กลายเป็นไอ้หน้าแปลกอยู่ตรงนั้น We should head back to the castle. ขออนุญาตดีขึ้นเยอะโอ้โหเป็นไอ้หน้าแปลกอยู่ต้องนาน ยังไงเซบาสเตียน I'm certainly glad Serona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon. She hasn't already. Don't want to risk another detention for getting back after hours. วาร์ปกลับ
วาร์ปกลับไปหน่อยมานี่โอเคเช้าวันต่อมาเฮ้ยบวก 6แล้วบวก 6แล้วเปลี่ยนแว่นใหม่ได้ Inventoryมันใช้ทำไรอ่ะหูเลือดอย่างเยอะเลยดิเฟนส์หัวออฟเฟนส์โคตรเยอะของโคตรดี correction มีอะไรเอ่ยอ๋อพวกนี้มันคราฟยายังไงวะมันยังไม่น่าสอนครับยาปะนี่คืออะไรเอ่ยฟิลไกด์เฮ้ยของดีเควสแต่งชุดใหม่เลยละกันเมื่อกี้เห็นถุงมืออ๋อยังไม่มีนี่วะYou have a porno guys โอเคมีข้อความมาจับป่าฟิกว่าไง Come see me I will discover something on the locket we found in the king god โอเครู้เรื่องครับป่าไปครับไส้มันเงียบเหงาจังวะบรรยากาศบ้านซิลิทลีนใช่ครับอยู่ซิลิทลีนครับเราจะเป็นผู้เสพความตายตรงที่ว่ามึงพูดเหรอมึงพูดหรือไอ้นี่พูดเราจะเป็นผู้เสพความตายโดยใช้ปืนก๊อกครับเราปืนก๊อกไปไล่ยิงแล้วเข้าสุสานมืดดีป่ะแบบเป็นแบบผู้ชายร้ายๆอะไรเงี้ยRevelio Accioกูต้องขึ้นข้างบนดีกว่านี่ก็เดินมึนเลยเอากูเนี่ยเดินมึนเลยป่าฟิกอยู่ไหนป่าฟิกนี่ดูที่ปืนดูที่มือผมแล้วก่อนนี่อย่างเงี้ยถือก๊อกในโลกเวทมนต์โคตรตึง Revelio ไม่มีอะไรนะโอเคไปโอ้ยโหลดฉากแหลกนิดนึงขึ้นบันไดหรือลงบันไดขึ้นบันไดโอเค
What are you up to now? อะไรวะเฮ้ยมึงอีกแล้วสินะผมเกลียดไอ้กล่องลูกตามันหลอกให้ดีใจอ่ะAs it was casual, I was engaged enough. The ministry chance with engage and later in blah blah ไม่เอาแล้วกันขี้เกียจแปลอยากได้เนื้อเรื่องดูคนอื่นเลยครับผมเอาเลื้อนครับเลื้อนแบบเลื้อนแต่ระบบครับถือปืนก๊อกไล่ยิงครับ Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes, yes. เหมือนตัวเอกเรามันมีพลังเอนเชียนอะไรสักอย่างตอนที่มันยิงพลังใส่โทอ่ะ When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise, and a bit beyond. I see traces of magic there on อัน the นี้ใช่แผ map. นที่ตัวป่วนป่าวะ I suspected you would see something. แบบห้องแห่งความลับอะไร I เงี้ย appreciate your enthusiasm, and I'm eager to discover what we may find there as well. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But sir, how dangerous could the library be? Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for คาถาของอันนี้ปะ Once you've honed your ไอ้ defensive magic ศาสตร์มืด further, ใช่ปะ come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. วาร์ปไปดีกว่าน่าจะไวกว่าต้องทำยาต้องเข้าข้อสมุดต้องห้ามก่อนนะมั้งไม่แน่ใจฮะผมครั้งแรกเหมือนกันนะ first time เลยผมเห็นแม่งมีมอดก๊อกผมก็เอามาใส่เลยอะด้านมืดของใครหลายคน อ๋อโผล่ที่ไหนนี่เฮ้ยผิดทางถ้าวิ่งมันแปลกๆแฮะ Away from me! If only a new student were to help me with my sad predicament. โอ้ยหน้าตาดีหน้าตาดีช่วยครับช่วยครับหน้าตาดีช่วยครับ Don't you know who I am? Zenobia Noak, the girl whom everyone at school hates for no reason.
Everyone hates you. Why? Because Hogwarts is full of bullies and spoilsports. Leander Pruitt's one of the worst, that no-talent moon mind. I wanted to make some new friends, and so I brought my collection down to the common room. My gobstone collection, that is. I was hoping someone would want to play. Are you familiar with gobstones? Little balls, like marbles. Grand game. And if you lose, they spray you with a foul-smelling liquid. I haven't much interest in a game that sprays you with odors. Only if you lose, which I never do. Or at least, สวัสดี not ครับ often. ยินดี500ผู้ครับติดตามนะครับ People ขอบ can คุ be ณครั so บ cruel. Just because they're sprayed all over with smelly gobstone spit, it's their own fault for losing. Imelda is one of the worst losers. Everett and Astoria are terrible as well. And now those poor losers have taken my gobstones and hidden them in very high places all over the school. ไอเด็กนี่มันบ่นเยอะไปแล้ว Rather an overreaction on their part. I'll say. Anyway, I can't work out how to get them back on my own. I don't think I know the necessary spells yet. I need someone, perhaps a selfless and talented 5th year to help me. I'll see what I can do. I'd appreciate the help. เควสเสริมก็มา If you do find all of my gobstones, do come and see me again. I'll be back to playing Snake Pit and Jackstone by myself in no time. อ่ะไปช่วยมันก่อนละกันขออนุญาตเควสเสริมเลยคนอื่นเขาน่าจะไม่เล่นเควสเสริมกันผมขออนุญาตเลย I'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia's gobstones. Accio! Levioso! นั่นอะไรอะอะไรวะมันให้กูทำอะไรในเควสเต็มไปหมดเลย Revelio. ให้กูทำอะไรกอปสโตนคืออะไรวะอีหยังวะI'd better keep an eye on high places around the school for Zenobia.